co l'ombrela, parché la xe piena de bui questa giama. Sì, ma anca no ocore gnanca l'ombrela, parché se no piove. Sacristan! Venga! E dei santi, quela tuti spacai su. Anca quela che vol? Sì, ghe n'è un che ghe manca fin na recia. Bon, ma quela xe sordo, alora. Quel'altro ghe manca anca un... Ghe dà solo na man, sì, qua me pare. Bon, ma quel'altro no gioga pì la briscola, eh. Quel'altro ghe ga cascà anca na gamba. Bon, se ghe ga cascà, ghe manca na gamba, no te vol giogar mia pì. Bon, quel'altro ghe manca anca la testa. De la testa xe fora dei sentimenti, alora. Sacristan, ghe saria anca le sante, ma... No sta mia dirme che ghe manca anca. Ah, no sta mia parlar. Ah, sì, no go capìo. Mi vien fora de sporchi. Preghemo un pochetin, parché anca chi piantese manco qualcosa par magnarse, proprio mi paga el disimo, eh. E parlando de magnar, me ga dato anca un poco de fame. Sacristan! Che xe che? Ora ben che te si ancora lì. Sì? Gheto parecià che qua par magnar? Ancora? Sì. Go parecià un pochetin de radici coti, quei pisacan, vero? Sì. Ovi, sì, polenta, sì, e portai. Sì. Dai! E par sobremesa? Fritole! Fin che go voia e che mi xe che xe meno caldo ancora, vo a magnar. Toni! Toni! Ah! Te sè che stasera Bepi e Maria vien cenar qua a casa, te sè? Ah, va? Sì. E me ga dito gnente? Ah, vien qua, dai, andemo, presto. E vien qua stasera? Sì. Bepi. Ah. Bepi. E vien che sporchis là, vien anca lu. Parché sporchis? Ah! Che no so un coso ormai con quel Bepi. E lu sol? No, vien anca Maria. Anca Maria? Sì. Ma vuto che te giuto, parché tuto ben postà? Qua, qua, careghe. I gati che magna anca el pan, la go idea, eh? Vedete, sì. Ah. Ciapa. Ciapa là. E dove xe la Madoneta che la tegno mia ancora? Povareta. Gavevo fin desconfià che la xera saltada sopra la finestra. Ah. Scusa, varda qua. Go dito mi che iera acontecesto calcosa, ah. Vien el curatini, ah. Ma che capel qua in sima? Tola, tiene pedoci. Sì, un poco. Ma no xe mia mio questo qua, mi ghe ne go un negro, butelo via qua. Gheto vin in cantina? Ghe n'è sì, ma l'è sol par quando vien presto. Bepi. Ah! No xe gnanca che te veghi cusì, te no xe gnanca. Va ben, dopo un pochetin xe gnanca che paso su qua. Va ben. Ma te cerchi, se te fesi meno esplosione, te me metesi su na botonera qua. Eco! Ah, che belo! Bravo, bravo! Opala! Ah, che bela! Mama mia! Come va la Maria? E alora? Vai! Vai o che? Dio, che fame! E fai via 2 setimane che l'è lì. Due? Eh. Bravo! Ancora bon, eh? No, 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 gnanca pì magnarlo. Son fin desconfià che fa mal, certo. Sarà? Sì, la me vecia. Guarda che l'è mia, ma... No, del bon. Alora, qual xe el fin? Mi no, me fa mal la pansa. Ma mi sì. Ah, scusa. Vero? Ma che bruto scrocon. Vedo mia quel del garafon. Vero, mia de mejo là in cantina. Sì, l'è mezo aseo, come che ga dito, eh? Toni, ah, va a ciapar vin in cantina. No ghe n'è pì. Sì, va, Toni, va. Ma no, ghe n'è pì vin, bisogna sparagnarlo. Ghe n'è vin qua, Toni, va, va. Ma no, mi no vago in cantina col vin, no? Vedi quel aseoto lì? Sì, che mica cascà dentro un gato dentro la bote. No, che? Come, magari. Ma, che sì, là, là, mi, guarda che ti dico. Compare, no core, no core mia. No core mia, compare. No, compare, no core mia. ciapar. Cusì mi giro subito, saveo? Ben, eco, Maria. E se no, stasera, vedi pure qua che porta. Varda, Rosina. E alora? Ma no sta là, cara. Pian pian, ti vedi su. Scaldame, mi. Ti pensi che la Maria bona? Ancora te vien in mente? Ma che te fato che te si vedi pi belisima cusì, ah? Come el vin. Ah, sì, eh? Mi volevo domandarte un mestier. Vuoi domandar? Ma che te vergogni? Ma cusì vita da granda, eh? Rosina! No go gnanca tocà. Pol esaminarlo, va. Poi de rabia, vedemo questo qua. No, ma vecia, bisogna che le me va a casa. Perché? Perché adeso, adeso? Mi vedea che xe ora che ndai el bon. Già, dovevo ndar a dormir. Vecia, dopo mi e ti, cara, se catemo da cama, eh? In leto? Sì. Semo de contarse la testa. Me tocarà. Vecia, no, varda che salame del compare! Ecolo là! Mi vao, andemo subito, alora, sì, alora ancora. No, ma me tocarà andar. Ciao. Che stasera? Dai. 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 Ciao. Ciao. Grazie, saveo. Sì. Doman se vedemo ancora, saveo. Sì. Varda de laorar un pochetin de pì, eh. Sì, sì. Stasera che apeto. Sì, vecia, ma dixito mia gnente de contarme? No. Ah, no, eh? Vecio. Che xe i pedoci? Ndemo in leto. Ah? Ndemo in leto. Vuol dire che te ghe na gabiada te la testa lì. Varda che xe che te disevo, vecio. Sito drio andar in serca tanto cusita de che? No. Mi vao trucarme alora, ma ti va mi. Vao trucarme. Eco. Sì. Mi vao butarme zo. No, cusita. Cusita, sì. Meti el pisama. Che te metà? Sì. Alora va. Dai. Sì. Quanto mi parecio qua tuto, sento. Pisama. Banane de pisame. Banane de pisame. Come già? Sì. Pure ben che te lo ghe giustà, parché se no vegniva fora tuto qua. Mal a gola ancoi. Ma quela che bevo. Go mal a gola. Eh già. Sì. E te fate encomendar che de mejo novo, là. Che de mejo novo, là, che fai i vecioti. Anca el pacanaso. Pacanaso, come mai sentìo dir? Che naso che xe? Tanto duro che xe, spaca el naso. Banane de pisame, banane de pisame. Oh, ma che bel! La ultima volta che go metesto su che me sto qua, so ndato al dotor. Come? Che te vedo ben stasera. No, parché so strupià. Alora gnanca me lavo. Eh già. Ciò che me grona che te sia. E vuol dir a saco o a drita ti? Sì, questa sera.